Entonces íbamos llegando. Cuando llegamos, eso estaba abierto, que nos estaban esperando. Cuando dijimos, listo, estamos listos, se llevaron a la gata. Y después ellas dijeron, antes de comenzar, vamos, necesito la plata. Y nosotras como que en ese instante, ¿qué? ¿Cuál plata? Hola, hola, bienvenidos a Cami Cami. Hola a todos, ¿cómo están? Yo soy Camila Toro y hoy les vengo con mi primer story time, que se trata sobre una operación gratis para gatos y perros. Así que comencemos. Entonces resulta un día, pongamos hace 8 días, un lunes, pusieron un aviso de operaciones gratis para gatos y perros, que es para que no tengan bebés y no les dé calor. Entonces mi abuela se inscribió y como en la hojita no aparecía el precio, entonces todos creyeron que era gratis. Entonces fuimos. Después pasaron otros 8 días, que esta mañana abrieron a las 5:30. Entonces mi abuela fue emocionada, feliz, contenta, pero no se llevó a la gata. Entonces, mi gatica. Entonces resulta que le dijeron que le tenían un cupo especial a ella, un cupo especial, y bueno, a las 2:30 para que no tuviera que madrugar, ¿cierto? Entonces fuimos, ya eran las 2 de la tarde y la llevamos. Después resulta que cuando llegamos, la perla toda cansada, muerta de hambre, porque nos dijeron que no podía comer. Entonces nosotros, bueno, entonces la pobre gatica no podía comer y chillaba. Y yo, no, es por su bien. Cuando termine la operación le doy comida. Entonces cuando llegamos allá, nosotras con Perla la quitamos, se llevaron a Perla para otro lugar. Y entonces una señora dijo, esperen, antes de comenzar la operación, tienen que pagar. Y nosotras como que, ¿what? Y entonces después dijeron, el costo es de 50. Nosotras como, si decían precio, pero es que ellos no le pusieron precio. En cambio otras personas sí trajeron plata. Nosotras en ese instante como que, y mi abuela tenía en ese instante 30,000. Entonces mi abuela dijo, miren, yo les doy mis 30. Entonces yo les doy mis 30 porque ahí en el cartel decía es que gratis. Y nosotros como que, no son gratis. Entonces no eran gratis. Y nosotros como que, y nosotras entonces dejamos a la gata aguantando hambre para nada. Y ya, señora, es que usted por qué no pregunta. Mi abuela en ese instante estaba hirviendo. Y yo, mi abuela, vámonos. Y ellas, chao, así como que con una cara de chao, pues no así, sino que ellas como que chao, como que lo hicieron como que lo hicieron para nosotras. Después resulta que cuando íbamos llevando, buscábamos un Whiskas, porque nuestra casa queda muy lejos de ahí. Entonces buscábamos en las tiendas un Whiskas para darle. Entonces imagínate que no había nada. Entonces llegamos, les servimos el plato y el mismo llegó. Y mi abuela empezó a alegar con mi mamá que usted nos escribió, que ahí nos hizo encontrar la gata hambre, de todo. Entonces resulta que después, unos ratitos más tarde, pasaron mi tía y Claudia, las que me arreglan las uñas, y una tía mía que me dio mis chanclas. Una tía
Bueno, ustedes además que no los conocen, así que vayan a mi Instagram para que los conozcan. Entonces resulta que ¿cómo es que ella dice? Resulta que ellas dijeron, ¿qué tal la operación? Y nosotros, sí, muy bien, muy bien. Nosotras sí, es que muy bien. Y yo le dije, abuela, ¿por qué estás diciendo mentiras? Y dices que es que, porque ellas son muy metidas y no sé. Y yo, bueno, ay, no puedo decir nada porque es verdad, pero en la mente. Yo lo decía, yo, eso no puedo negarlo porque es verdad. Y resulta que ellas sabían que había, y ellas, sí, eso es gratis. Ellas sabían que no era gratis, que había que pagar. Y ahí mi abuela se desquitó con ellas y ya. Hasta ahí llegó. Bueno, espero que les haya encantado mucho el videito, que se hayan entretenido con el story time. Y chaito, que las veo en el próximo video. Recuerden ir a mi Instagram, porque ahí en la cajita de descripción les voy a dejar el link y allá les voy a contar todo. Así que bye.